Anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing dah, mơnit anai mơi kiăng yơh lĕ kơ abih bang kơ bruă phŭn krŭ dêh. Kơ tơlơi ta yơh lĕ kơ lĕ mă rơnŭk hlâo dih truh ră anai ƀing Yuan ñu tơm plư mơtĕč mơdar kiăng pơdjai abih bang kơnung djuai ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh, đa lĕ cộng sản anai thâo pơdjai kơ ta. Đa lĕ ƀing Yuan Bắc hŏ pơdjai, Yuan Nam hŏ pơdjai kơ ta ôh. Samơ̆ ta hmâo lăng ôh kơ tơlơi lịch sử anai mơ̆ng pă lĕ, kơbiă anŭn ană ƀôn sang ta djai lu. Tui gah kơring ih anŭn, ƀuh hmâo mơ̆n anai gah krong pa dih lu ayŏng adơi ană ƀôn met wa khŏm dŏ ta djai dih. Ƀing lĕ mă kơm anăt rơmah lĕ rơmah anăt ih. Ñu tăm ih ƀu ih thâo, ƀu thâo kơ anai kâo mơi thâo, yua ta pôl ñu lĕ ƀing ñu, ƀing ta lĕ ung đôt anŭn, laih dơ̆ng ƀing ñu črang lu tơ ñu, kăp ñu. Anăt anŭn tơlơi kơtang pơmă yơh, kơ tơlơi ngă khan đơ kơdăp gleh. Anŭn ta pơdjai kơ pă anih tŏng anŭn mơ̆n. Ta mơi črang đưm anŭn, črang mă tơm tip ñu. Tip ñu. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi mơi dŏ ayŏng adơi mơi tơlơi čun, ruă ruê, boh hră anŭn, ƀơi ƀuh lĕ boh hră ƀơi tlôn. Kơ mơi mơdah, mă mơ̆ng hlâo truh ră anai, dah samơ̆ ta ană Jrai bê ta Yuan lĕ ñu, ka ƀu tĭng ngŏ lĕ mơ̆. Tŭ lĕ luh kơ răm plư, tŭ lĕ luh ta brơi ană biă ta nao hrăm pơdih nao hrăm pơnai, hŏk mơak yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu ta ƀuh kơ tương lai ană čô ñu dơ̆ng. Anŭn mơ̆ ta arăng brơi mơnuih trŭn, tui ih ƀuh laih, hơnai lĕ dah yang brơi anai iâu yăt rơngiao brơi đại diện Liên Quốc hiư̆m pă ñu iâu ƀing mục sư ñu iâu dih. Mục sư. Iâu ƀing mục sư anai. Ƀing tơpul đaŏ gah ñu anai anai. Ƀing ngă bruă công an ninh anai. Brơi đại diện brơi. Ƀing ƀôn sang hiăp tơpă ñu ƀu nao mă ôh. Yua hơget ñu čŭp kơtơ̆ng Liên Quốc yơh. Anŭn Liên Quốc tơña hiư̆m pă anŭn lŏn ala tŭ mơnai rơngai, lĕ rơngai anai yơh. Tui ih ƀuh mơ̆ hă, tui gah kơring ih arăng tơña mơ̆ lăm 2004 anai dih. 2004. 2004 anai arăng tơña djŏp plơi arăng trŭn. Gah ih hmâo mơ̆ arăng trŭn. Gah hmâo, gah hmâo hmâo mơ̆n. Tơña đa mŭt ƀơi xã, đa ƀơi huyện anŭn, ñu ƀu brơi tơluh anai ƀơi ƀôn ƀơi plơi lĕ. Yơh, yơh. Mơ̆, mơ̆. Tơña mơ̆ ñu ƀu brơi mŭt, yơh tơlơi ƀơi sang anŏ ƀôn ƀing thâo ƀing đaŏ ƀing hơi ñu tơña tui hă. Yua kơ ñu ƀu brơi mŭt anai giăng ƀơi yơh. Nao hlâo ƀơi huyện dih ñu nao. Yơh, nao. Tơña ñu mă anŏ ƀing anŏ pơai tơm ñu anŭn, mă ƀing ngă bruă ƀơi xã, ngă ƀing ƀơi anŏ ƀing đaŏ anŏ tơlơi kơ gah kơ ñu anŭn. Gah ñu anŏ brơi git gai anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh anŏ arăng trŭn mơ̆ lŏm lah ƀing kơ trŭn ta. Tơm ñu brơi gai anŭn ta mĭn anŏ trŭn anŭn ta mĭn čang bưp ta kâo mĭn. Tui mĭn čang bưp ta, tơña ta. Ta čang phaih tơlơi djŏ pơ djŏ, ƀuh pơ ƀuh. Tơm thực tế ñu lĕ ñu pơlăm čăm arăng ñu gai đuaĭ arăng anŭn arăng ƀuh lah ñu dŏ lŏn ala ta. Anŭn yơh. Thực tế arăng ƀuh lah ñu dŏ lŏn ala. Tơl ñu dŏ lŏn ala Hà Nội ñu arăng thâo mơ̆n lah. Anai ñu dŏ mơ̆n arăng thâo ƀuh mơ̆n lah. Tơm bruă ñu ngă anŭn tơlơi ƀlŏr plač ñu anŭn arăng čang tơña čang duah lăng hơdră ñu ngă kơ ƀôn sang. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn. Čăm ƀing met wa khŏm tuan. Mơ̆ tơlơi đưm yơh jơ̆ng lĕ djai mơ̆ng đưm đa kâo hmư̆ yơh đa arăng brơi tơlơi brơi ngă. Đa anŏ kâo thì čuôn kơ ƀơi anŏ trường anŏ kơ či ƀôn phôm mơ̆n ta. Ƀôn phôm kơ khua čơ tơngan ta. Im ai yơh, ană Jrai. Yơh, ană Jrai. Tơ̆ng Jrai ta hă Yuan pơdjai. Yuan pơm sur đa Yuan djai, pơdjai Jrai ta, đa Jrai ta, truă Jrai ta pơdjai ta. Ƀơi đa lĕ ngă hăng cách mạng anŭn. Anai, truh ƀơi rai anŏ, hĭ anai anŏ kâo prŏng prin anŭn, yơh gah ƀing prŏng kâo anŭn. Anai rŭ kơ či nua lah ơi anŭn gơ̆ lĕ pơdjai anŏ ung sang ñu lah. Yua kơ lĕ ñu ngă kơ thông hành cách mạng mơ̆, ung ñu ngă tơhan Thiệu anŭn yơh. Tơm ƀing arăng mă kâo, trŭng ôji yơh ta. Tơlơi anŭn kâo pơdjai kâo anŭn. Kâo pơdjai mơ̆n. Wơ̆t wơ̆t ƀơi črĕ, črĕ tih pha kơ lah. Črĕ hlâo lah. Kâo hlâo lah. Tơlơi anŭn ƀuh yơh, rơngot yơh kơ ƀôn sang. Ƀiă sa čô anŭn ôh, lu mơnuih arăng pơdjai met wa khŏm tuan tơm mơ̆ng đưm đă đa hlâo. Anai tơlơi ƀing đa anŭn mơ̆ mơ̆n đa ñu pơai tơm ta đa ƀu dŏ pơ Mi đa hơi ñu lĕ mơi đuaĭ mơ̆ng đa 75 đa 76, 77 ñu lĕ. Truh pơ 81 ñu lĕ, 80 ñu lĕ. Lu yơh ană Jrai ƀe ta đuaĭ đa. Tơm truh lĕ pơ Mi, tơm ƀu tơ̆ kơ bruă met wa khŏm tuan ta djai mơ̆ng đưm đă đa hlâo. Tơlơi tlih ruă tơnap ta. Tơm ñu arăng mŭt pơdih anŭn ƀơi lŏn ala dŏ ta tơm truh ƀơi anai ñu dŏ pơdih ƀơi phai, anŭn dŏ pơblư̆ ƀing ta tơm. Anŭn yơh. Dŏ krê tliăng ƀing ta tơm. Anŭn kơ dŏ ƀuh. Dua tơ̆ng tlâo tơ̆ng jơ̆ng dua thâo ngă thâo ƀuh anŭn. Anŭn ñu pơmtah hĭ, đa ñu mă hĭ, đa yơh lĕ kâo đing Yuan, pô anai đing Yuan pô anai, pô đing yơh đing anŭn. Ñu pơmkah anŭn tơ̆ng tui ƀuh tơ̆ng lĕ. Anŭn lĕ. Yơh ta đuaĭ pih ta đuaĭ kơ anŭn arăng ngă lĕ mơ̆ng đưm đă đa hlâo anŭn. Pơtưh hĭ anai ană tơčô rơkâo đĭ kơ ƀuh đĭ anŭn. Tơm ta ƀơi anăp ƀơi phai. Dŏ hơp ham kơ prăk tơ̆ng mơ̆, dŏ ƀơi anai, đăm arăng lĕ ngă lĕ. Tơl čang kơ pih peng anŭn nao truh pơ dih anŭn ta kơ ƀuh yơh. Kơ ƀuh hlơi tơm tlaih pơ ta, hlơi giăng pơ ta. Yua Mi kơ, yua Liên Hiệp Quốc quốc tế kơ, UN kơ, ba dŏ ta dih. Ta luč mơsa prăk kơ tơmơ̆ lah. Anŭn yơh. Arăng tlaih mơkiăng pơ ta. Truh tơlơi lĕ tui anŭn. Ƀuh tơ̆ng ta lĕ wơr bĭt yơh. Lĕ anŭn ƀuh prăk Yuan, ƀuh Yuan nao mơ̆ng anai. Anŭn nao đing Yuan đơi lĕ đa. Tơlơi ñu pơ črông sai ta mơ̆ ta ƀuh ta lăng ƀơi YouTube ƀơi anai. Ta anŭn ta ƀuh ih. Kơ lăng ling lang tơlơi ñu min, tơlơi ñu lĕ. Ƀuh ƀing kơ thâo ngă anŭn lĕ. Lĕ ƀu djơ̆ đa, lĕ ƀu kơ ta rup ñu anŭn. Ƀơi YouTube ta mơ̆ ƀih. Anŭn yơh. Tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu ngă, tơlơi ñu brui. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Yua wa tuen kơ anai tơm dih anŭn ta ƀuh, yua wa tuen kơ nao kơ đĭ anŭn kâo anŭn kơ kâo lăng kăl kâo lăng. Kâo kơ đe, đe, čre, đe, soi. Kơ lĕ kơ čang păn tai kơ lĕ. Ƀuh bruă mơtô tơlơi, mơtô blan 11 anŭn, lơ 11 blan 6 anŭn kơ lĕ kơ ƀu thâo kơ lĕ. Kơ anăk ƀôn sang kơ anai đăm čê. Kơ ƀu thâo biă mơ̆. Kơ ƀu thâo. Samơ̆ kơ ƀuh anăk ƀôn sang kơ ruă tơnap tleh anŭn kơ yua kơ anŭn kâo. Samơ̆ bruă anŭn ngă anăm tuh anŭn biă kơ mơđar anŭn dih. Yua ta dŏ pơ dih, ta ƀuh, ta pơđăm čê đăm ah anŭn lah. Anŭn yơh. Ngă hmam dih mă mơ̆, đĭ dih klŏng đen thu mơ̆. Kơ ñu čơ kơ mơtao ta lĕ dui. Đĭ dih prŏng, dih prŏng dui. Pơ anăk ƀôn sang ta ngă hmam dih lĕ krư̆ mơ̆, đĭ dih klŏng đen mă mơ̆. Lĕ tơlơi brơi ƀơ̆ng huă dơ̆ng gah ƀơ̆ng anŭn ƀơ̆ng đầu tư dih ƀơi lĕ hyu wai prăk ƀôn sang wai ƀu brơi mơ̆. Ñu hơi ƀơ̆ng ngă kơ ƀôn sang. Lĕ ngă ƀơ̆ng đầu tư lĕ 1 tấn thành 2 tấn, 1 triệu thành 2 triệu. Ƀu 10 triệu thành 20 triệu ñu ngă kơ ƀôn sang. Ƀu ngă măt mơ̆n. Yua. Ƀai yơh anŭn ngă anai mơ̆ tơlơi tơm. Yua, tui anŭn ƀă. Ih ƀuh laih kơ tơlơi tơ mơču ră ruai, ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai lĕ Yuan hmâo mơneč ƀu djơ̆ prŏng anai mơ̆ng đưm dih. Đưm anai lah, ƀu djơ̆ met wa. Yua anŭn yŏng lịch sử kơ mơi yet lĕ kơ abih bang met wa khua mơtuan ta ñu pơdjai čih pih tơi hŏ. Truh anai. Truh anai yơh. Kơ ka gih kơ tih mục sư Siu Kim anai, mục sư Ê Čơdrăk anai ñu djai yơh. Djai pih lah, arăng mơnuih lah. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk brơi ih thâo. Boh hră tơlơi Yuan, pơtlon anai ih ƀuh laih. Ñu iâu điểm, ñu iâu thời điểm đó. Trong khi đó, ñu iâu Y Tuân Hơdrông, một thành viên của Bajaraka, là giáo viên người Thượng tại trường tiểu học ở tỉnh Quảng Đức, đã liên lạc bí mật với Liskosem và Un Babu và đồng ý cho Bajaraka tham gia một trận, ñu iâu mặt trận, ñu iâu FULRO. Hành động này không có sự chấp thuận hay quyết định của, ñu iâu anai nă, lĕ dah, Ibrahim Êñuôl. Ngày 19 tháng 9 năm 1964, sau cuộc gặp với Liskosem là Un Sawo ở Phnom Penh, Campuchia. Yua anŭn ñu lĕ anai, hăng tơlơi nao bưp, abih bang hăng tơlơi ču jing tơlơi Ibrahim Êñuôl anai lĕ, ñu ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi nao blah anai. Anŭn mơi lăng kơ lĕ lịch sử brơi ih ƀuh klă. Yua hơget lĕ, yua dah bruă arăng ka chấp thuận ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai sau cuộc gặp với ñu iâu anai là lĕ ông Lis ñu iâu Kasem và Un Sawo anai lĕ ở Campuchia hoặc Phnom Penh. Y Hơdrông trở về Việt Nam về gặp Y Tur Êban, một thông dịch viên của quân sự tại, do là lực lượng, tại lực lượng, quân sự tại lực lượng, lực lượng đặc biệt là Champa ấy, và Meka ở Tây Nguyên, Việt Nam. Ông ra lệnh cho Y Tur Êban với tư cách là người chỉ huy, ñu iâu sử dụng vũ lực trong một nỗ lực trong thị trường nhằm đánh thức, ñu iâu chính phủ Việt Nam và người Mỹ có ý để những vấn đề sâu khổ và cấp bách mà người Thượng yêu cầu. Yua anŭn tơlơi anai abih bang kơ ană ƀôn sang tơlơi mơ̆ng hlâo ră anai lĕ ta ƀu năm añ ôh kơ tơlơi tơ pơdơ̆ng tơm jăm thưr. Laih dơ̆ng kiăng tơlơi čơ Mi kiăng djru. Jing ta yêu cầu jing. Ta ƀu năm jing ƀing Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč, ñu ngă pơprai tơ̆ng ta pô đôč. Tui ta ƀuh hơdră ñu čih anai lĕ hiư̆m pă lăm ngày 20 tháng 9 năm 1964 anai lĕ tơlơi hơdơr pơdơ̆ng tơlơi krŭ anai. Krŭ anai lĕ jing krŭ FULRO đưm dih. Ơi yă met wa khăm trŭn. Anŭn anai tơlơi anai lĕ anai ta mă lăm ngày 20 tháng 9 anai. Ta brơi pơhơdơr kơ lĕ rơnŭk anai ơi yă met wa khăm trŭn ta djai lu mă. Laih dơ̆ng rơnŭk anai mơ̆ ta pơkơjăp kơ rơnŭk FULRO. Yua anŭn tơlơi rơnŭk FULRO hiư̆m pă jing tơlơi Prăng, Yuan lĕ FULRO, tơlơi Prăng lĕ anŭn boh hiăp Prăng anai FULRO anai lĕ ñu lĕ jing người áp bức. Yua anŭn ñu lĕ anai, nổi dậy và một cuộc nổi dậy trong các trại của lực lượng đặc biệt và Hoa Kỳ, các ở tỉnh Buôn Dap Mega và Quảng Đức dưới sự chỉ huy của Y Thor Iban, quyền chỉ huy người Thượng. Kết quả là Fulro chiếm nhiều đài phát thanh tại Buôn Ma Thuột sau cuộc nổi dậy. Anŭn đưm đă ră hlâo anŭn ta dưi gŏ pih lĕ ƀu hmâo mơnuih găn ôh mơ̆n anŭn. Ta dưi thành công mơ̆n anŭn. Yua anŭn tơ thành công anai pă, Y Tur Iban anai lĕ, chờ Y Bham Êñuôl và gia đình đến. Anŭn ñu lĕ Fulro trại, Fulro trại Roland bên trong cuộc Campuchia gần Mondulkiri để đàm toàn gặp Lekosem và Y Dông. Yua anŭn tơlơi arăng kiăng tơbiă đuaĭ kơ ñu mơ̆ng anŭn samơ̆ abih bang bruă hơdră anŭn lĕ hiư̆m pă ka ƀu hmâo tơbiă đuaĭ či. Jing mơneč cộng sản anŭn lĕ ñu kết hợp hăng ƀing tơpul ñu bruă tay sai mŭt hăng kông Campuchia. Yua anŭn ñu dưi mŭt. Biă mă kơ tui ta ƀuh anai yŏng lịch sử anai tui ta lăng lĕ. Đu lŏn ta Campuchia lĕ hiư̆m pă lĕ ƀing mơnuih pơkŏn dưi mŭt anai yơh. Jing hlâo ti Campuchia lĕ ñu mŭt tơma hăng Yuan lĕ. Yuan Hồ Chí Minh. Anŭn anai Yuan hăng anai khen ngợi mă ai mă mơ̆ng hlâo ti truh phrâo anai đôč ñu pơrôh tui ñu lĕ. Campuchia hăng anŭn, tơlơi hăng Yuan. Samơ̆ phrâo anai đôč ñu thâo pơrôh thâo pơhil hlâo ñu hmâo ôh. Hlâo anai ayŏng adơi hŏk mơak mă tui ñu. Yua anŭn ñu lĕ lăm ngày, mơ̆ng ngày 14, ngày 4 tháng 5 năm 1967 anai lĕ. Y Bham Êñuôl lĕ với tư cách là người lãnh đạo phong trào độc lập của người Thượng để chính thức đề xuất chính quyền Sài Gòn chấp nhận tám điểm sau đây về quyền nhiều nguyện vọng của người Thượng theo tầm nhìn của Bajaraka của người Thượng năm 1958 về quyền tự quyết và một quốc gia có chủ quyền độc lập đối với người Thượng ở Đắk Nông, ở Đắk Chư Chiang ấy, Đắk Chư Chiang Tây Nguyên čih tơlơi Jrai mơ̆n anai. Čih lĕ Đắk Chư Chiang Tây Nguyên. Đắk Chư Chiang. Đắk Chư Chiang Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi kơtum klôm ta ƀuh laih, kơñăm mơ̆ng ơi yă met wa khua mơtuan rơnŭk Bajaraka truh rơnŭk Fulro ta thành lập anai lĕ ngày 20 tháng 9 năm 1964 anai lĕ. Ta kiăng kơñăm ta ƀu kiăng truh hơdip hăng ƀing Yuan ôh phrâo anai. Yua anŭn tui mơi ƀuh lu ayŏng adơi đa đa lĕ, bruă ƀing ñu anŭn tui Y Tuyên ngă ƀu djơ̆ ôh lah. Tui Wia Mơtuôt ñu ƀu djơ̆ ôh lah. Đa lĕ tui Wia Mơthôm ñu ƀu găl ôh lah. Pơ tơdah ƀu găl hlơi či găl kơ ta tui ƀuh. Anŭn yơh. Abih bang tlâo dah Wia Mơtuôt, ƀôdah ơi khua ta kơ Ksor, ƀôdah Miet Tuyên, ƀôdah Ma Čăm, ƀôdah lu, Wia Mơtuôt, Hin Nê, abih mơ̆ng bang ta ñu anŭn. Kiăng kơñăm ană ƀôn sang kiăng rơngai soh lah. Anŭn lah. Pơ ƀing rơ̆k rơ̆i hơnai lĕ. Chính ƀing tay sai cộng sản hơnai ñu rơ̆k rơ̆i nanao yơh. Tăp năng ta ruă rơwe tăp dah đĭ anăn ñu ruă rơwe anăn ñu, ñu hil mơ̆n. Hil. Hil. Yua anŭn tơlơi mơ̆n tui ih ruă rơwe ih hmư̆ lĕ, ayŏng adơi ta rơwe ñu lĕ met wa kơ rơwe ñu lĕ. Mơi ƀu dưi lĕ mă lư, kơ mơi kơ djai ñu lĕ. Či hiư̆m, mơi anai hiư̆m ta, ta ƀu djai ôh ta. Tui ih ƀuh tui. Ta kơ ƀuh lĕ djai soh lah. Jăm lĕ ñu hŏ đa lĕ tha lĕ mơ̆n huĭ kơ brui. Đa 70 thŭn lĕ 60 thŭn anai ñu lĕ năm lĕ ƀơi mă lư, huĭ anŭn mă lư pơdah kơ ñu mơi djai ñu lĕ. Anŭn kơ čơtlao yơh, met wa. Tơlơi anai kơ ƀuh mơ̆ng đưm, mơ̆ng đưm mơ̆ tơlơi mơ̆ng năm 2000 mơ̆ tơ ơi kơ kơ djai ơi. Tơlơi ñu pơngă. Ƀing ơi kơ lĕ pơplĕ hră mơ̆, ñu pơplĕ ƀu thâo răk. Ñu thâo hmâo jing yơh anŭn. Anŭn yơh. Ană ƀôn sang kơčăng ai, ƀôn sang lĕ čang kơ lĕ, čang kơ hmâo tơlơi anŭn tự do Yuan ñu lĕ. Ơ lah. Pơ ñu pơmă hră lĕ ană plĕ ƀu thâo răk. Tui tơlơi ñu ruai ruai tơlơi ƀuh abih ƀơi anŭn ƀơi YouTube ƀơi dih răm jai. Răm hmâo abih lĕ. Ruai ruai. Ngă ƀai anŭn ană ƀôn sang anai ta ƀuh lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng ƀu hơp ham hĭ kơ prăk anŭn anŭn. Ngă hĭ kơ ơi kơ anŭn. Anai ta ƀuh dơ̆ng lĕ. Lĕ anŭn ƀu ta thâo lĕ. Thâo ta pô chính thức anŭn. Ƀu ta ngă hĭ kơ ơi anŭn. Ngă lăng ta huĭ mơdui anŭn. Anŭn yơh. Ƀu dui dơ̆ng ta, ta ƀuh dơ̆ng ta kret hlâo anŭn. Kơnơ̆ng mă bruă anŭn ti ră lah. Kơnơ̆ng mă bruă anŭn ti. Kơ ta thâo lĕ. Ta lĕ ta thâo, Ơi Adai thâo hlâo lĕ, Ơi Adai ƀuh lui hlâo lĕ. Anŭn yơh. Ta čar ta lĕ ngiao kơ ƀuh mơ̆ čar Mi. Ƀuh mơ̆ ñu thâo abih yơh. Anŭn yơh. Anŭn ñu čang nao dia lĕ. Yơh. Ñu mơ̆ lĕ nao lah. Tơlơi anŭn kơ mơi tuah kơ ƀuh sem lăng lăng. Tuah tlâo dơ̆ng kơ ƀuh anai kơ ƀuh tui kơ mơčê hĭ anai ñu lĕ. Kơ dŏ pơmĭn đing lĕ čô kơ. Ñu lĕ Yuan anai ƀuh thâo lĕ. Anŏ Mi trôn anăm dih ñu, ñu lĕ ñu đuaĭ hĭ, ñu hil kơ Yuan. Samơ̆ pơmơnuč dơ̆ng kơ tui kơ dŏ pơmĭn kơsem lăng kơ dŏ pơmĭn mơ̆ dua mơnah kơ anŭn. Ñu pơmơnuč dơ̆ng ta ñu kơ pơthâo, ta pơthâo, dŏ pơmĭn kơsem lăng. Ƀai mơ̆ đưm đă ră hlâo lĕ ñu kơ đon kret kơ ñu truh anai dơ̆ng lĕ. Ñu pơhil tơ hrơi. Ñu pơkĕ thu dơ̆ng. Ngă kĕ thu. Ñu ngă anŭn kơ mơ̆ kơ hơi, hơi lĕ. Anŭn ta ƀu thâo mơ̆, ta ăt nghi ngờ mơ̆, ta tŭ pơmĭn lah. Anŭn yơh. Kơsem anŭn kâo tŭ pơmĭn. Yua anŭn mơ̆n wah mông anai, ƀing mông tơ ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun dơ̆ng bơni pơanăp hmâo lu gơmơi kiăng pơdah samơ̆ gơmơi ră ruai anai pơčah mông ƀiă đôč kâo pap ñe. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang sĭt nik gơmơi răk anai ka ƀu đah ôh tơ ih tui tơ sem kơtlang hăng tơlơi phiăn, ñu iâu yŏng lịch sử, ñu iâu Bajaraka lĕ yŏng lịch sử Phrô tơ ƀơi ñu. Anŭn ih sem lăng gơmơi răk anai sĭt nik ƀing ih ka ƀu thâo đah ôh, yua boh hră gơmơi tŭ pơtlon ñu anet mơ̆n wah. Gơmơi kâo pap ñe, gơmơi mông gơmơi sơdông lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh ñen thâo klă. Kơdrol tơ tŭ, kơpôč tơ tŭ, pôl tơ tŭ, abih bang bruă kơ ană ƀôn sang sem đôč. Ta hmâo nơ̆r krŭ lŏn Hà Nội, nơ̆r mă lŏn pă miền Bắc, ƀôdah mă lŏn Sài Gòn ôh. Ta mă lŏn ala ta pô mĕt wa. Anŭn mông anai bơni abih bang.